No i witajcie w Katowicach! To pierwszy taki na świecie międzynarodowy strajk kobiet, w którym 55 krajów tego dnia wychodzi na ulicę, by walczyć o wolność i równość, o równe prawa dla kobiet, o równe, sprawiedliwe traktowanie. Tutaj razem z całym światem będziemy walczyć, demonstrować, żeby podstawowych praw nigdy nam nie odebrano. Przeczytałam taką historię, że dziecko znajomego przyszło ze szkoły i powiedziało: tato, czy ty wiesz, że ludzie są bezpłodni, bo kobiety biorą tabletki antykoncepcyjne? Mianowicie działa to tak. Kobiety biorą tabletki antykoncepcyjne, wysikują hormony do ziemi. Z tej ziemi przenikają one do wód gruntowych i ludzkość je pije. I stąd fala bezpłodności. I stąd te potrzeby i wymysły in vitro i takie tam głupoty. I tego się dowiedziało dziecko w szkole od katechetki. Nie zgadzam się na to. I nie zgadzamy się na to, żeby nie było w szkołach rzetelnej edukacji seksualnej. Szanowne panie, szanowni panowie, to jest niesamowicie budujące być tutaj przed wami. Po prostu serce rośnie, dusza rośnie. Człowiek zaczyna wierzyć, że wszystko się da. Nasze prawo! Nasze prawo! Nasze prawo! Nasze prawo! Żeby mówić o nas bez nas! My mamy być reprezentowane! My mamy prawo do reprezentacji politycznej! My mamy prawo być tak samo oceniane! Nie musisz pracować 5 razy więcej na to samo stanowisko! 1/3 kobiet na świecie padła kiedyś ofiarą przemocy! Rozejrzyjcie się! 1/3 z nas! Po waszej jednej i drugiej stronie stoi babka, która mogła zostać ofiarą przemocy. Dlatego właśnie jednym z naszych postulatów jest żądanie wdrożenia i stosowania konwencji antyprzemocowej. Żądamy współpracy rządu z organizacjami pozarządowymi przy wdrażaniu konwencji. Żądamy ścigania mowy nienawiści jako źródła przemocy. Razem jesteśmy niezniszczalne. Razem jesteśmy murem, ale nie możemy odwracać oczu od krzywdy, która spotyka nasze siostry. Zwróćcie się do siebie z czułością, miłością i wsparciem. Dajcie swoim przyjaciółkom, siostrom, matkom znać, że dbacie o nie, pomożecie im i że razem zapędzimy sprawców przemocy tam, gdzie ich miejsce, do pierdla.